Nadi dia si Devi mak. Ayah besowo to gudi banala. Sabar mau ada buru. Rono si Devi suruh bermatuk mengalokkan. Buka pintu. Aduh, ini kalau tiba. Mama lagi na mak. Daling na do biasa roi. Uti o matalang buru. Mari talang mon. Rati o matalang. Hello. Ay setiro Devi. Sebab mau ngalah sejam. Ada disuruh omat na udah rela belanja di pasar pagi. Makanya sugo tahu lama kin. Pasadang sila mangalok po sa law po pasar pagi. Eh nangalo suruh mo mangalok pa? Dah mama, nasuh nak kisilo pa makanya jual belanja ah. Nagudangan alasanmu. Batu Orhian mah tolori di warungan. Baru dadarhon mah, lama mau belanja. Ikut berpikir doi ba, unang dibayar malas. Ay so ni boto anak buruaon na malasa no. Kan mama sa uma. Na may bira na kina. Wala huto ka na tolori, gibuha mo na kepe pula belanja. Kurang bayani mu Devi. 100.000 dang cukup belajar pasar pagi ya. Kila tekian do berko. Ay diri po dong murah-murah menjalaki hebi si 100.000 i Devi. Kani aku doh begi babami mendokoni hurang. Ariwo mai. Mana gua do biang ribut kamu. Hari ka masalah kamu nawa. Kani baru angkat mi doi bapak. Makanya dangalungi mana mengalop pa. Masih Devi. Masalah malu pa ho. Dalam pamajak kami ho. Dah bapak. Nasuh nak kisilo pa makanya jual belanja ah. Bagaimana neng? Siapin terus diri na. Asal boto ko Pak Susan. Si Devion 100.000 na urang dan nabunan aku pasar pagi. Aja Devi. Neko segi doro baru mutu pasaran sa juku. Dah pura pusongnya teh bapak. Didokoni banget tahu bapak. Mabiya aku kurang mikro bapak. Mulu itu akses sisa 100.000. Malu-malu Messi. Lebih tinggal nak kami tuh yang salah sendiri. Ikut cukup lu bayar mutu pasaran. Oh bapak. Pahatok mi Devi, mengalop pa utak dahuran. Namalia. Oh itu kan. Kau nak ni dikenai tapi tahu lah aku semua. Masuk doi Devi. Lambat mau Devi. Kalau membuat air minum dah. Nagalengan. Kalau malas lebih baik kok. Dia lah bapak dah tu mak Susan. Dah ku boto, tu dia laki lau. Buasa di jalaki ho laki. Neng permisi dah, neng lau mak minggu. Beta mar minggu Susan. Di ho mau karena minggu-mingguan ni. Atau mau mak minggu dah. Dok mana tolak bapak dah tu dah. Masa ya rawa sedek karajo. Makana lau mar minggu. Godang do pedisi piring na kotor si cucion. Hepat to na lau mar minggu e. Kau dah mana cuci piring Susan? Otik doi, minta tolong jula. Ahalin mo, aku disuruh ho menuci piringi. Nipim nama iba. Pabarani hu do ho manur-nuru au. Bereng ma, kuntu pabuan nantu oma. Kau mak, anda mulai mak minggu mau cuci. Stop dah mak minggu. Tama-tama do dibereng halak kamar minggu. HP karejomu ditinggal huko. Harumah muncul masang huko. Nah jelas Susan. Mau maju masang huko. Itu dia dulu ada bapak dukungan. Wah, papa udah maju. Bapak Susan naik buruk pemod. Desi Devi. Devi. Oh Devi. Devi. Tunggu si Devi udah yang halusi. Oh Devi. Devi. Udah serong jalan meso. Devi, gua ada piring pekotor, dapur pekotor. Nah udah nang lasi Devi oh. Ugu ya mam. Devi. Oh Devi. Soalnya misi doi ah.
si Devi baru. Lama mana mar minggu mak. Piring pedang cuci. Lama-lama nih kedang permisi lah gereja. Aku penakin mak suri bana orang kenal mencuci piring. Paksa iya mau menakin mencuci piring mak. Oh, mau mulai berani banget ke? Ido mak, on pe panganan na don. Lawi bana tinggal on panganan non. Tidak bakal kamu nakingan no? Daw mak. Ngekelewat si Devi dem. Bereng, mula-mula kan noni, iko kupas pas, bereng mah bereng. Kok kupas pasan noni. Mak pas nong. Sonang ni tiki. Devi, pahat kasiani. Mau nengok. Tapi Devi. Hayo ma. Devi mau sama rumah gereja. Tuhan. Tuhan ni mo. Mana pas saja kau kemana tu ada? Anggur ada ngisi siana ona lah gereja. Permisi nak kena tu si Susan ma. Daw tayo mak, langsung law do ibana. Basi oni Susan. Baru kau mulai keringi waktu marga busi piring piring cuci ho. Masuk mo. Alam lagi minggu nak kena ma. Maybe orang terlalu bakal ada sempat cuci. Masa gabi suruh baru kemana cuci piring? Dipaksa mau muse. Masuk mo. Lalu paksa iwan ma. Minta tolong nak kena. Daw tayo mak, dipaksa ibana daw. Tapi sebenarnya kan. Bahasa ni mo. Hono bahasa sama dia nak kau berkon. Masuk mo. Nung bahasa daw tinggal jaman dakon. Asal boto. Dah ma. Dah harus paksa iwan ma menuci. Dang ni muda mungkin berdabusi berkat tua si boto. Pilih mau pedang si pakau kuda buran. Dan kelewat teko. Sabino toy, serara tu hari jabon. Nak pengalaman lagi susah ni. Kalau aku lagi sumangan. Bereng omak mak, saya dipabali do tuaw kan. Semua ni main bana terus omak, kalau Kalau nanti saya omak. Dah si boto ho dulu mumu. Ngau terima aja boko. HP, sama ni pangalaman ku baru ki. Malah sama ni kalau apa saja boko. Una isako. Sama yo mak, kalau main bana senjabon. Ih, malam ko mana si jawon yan. Asa, lah si jawon ko. Asa. Lah si boto ho do. Bagiamu. Di dalanan ho tinggal, manang di jembatanan. Salah ma di siyo ma. Nak pelawang. Masih kami daw ma. Kalau main bana omak, anon gabi lama-lama na tuaw, mula nang isa omak. Ini do Pelawang pala ma. Masih kami daw. Itu dia nanaw. Mulai lah woko na peselai sama ni Devi. Iko kuwu semana saja woko. Oh lu mak tak pulang besok ni salah ma gitu. Kalau sama ni minta maaf mau barukan. Oh lu mak. Susan. Minta maaf ma tu ada Susan. Lu kena mencuci piring. Makana, unang pabarani huho manuruaw, ala nang isa omak. Oh cuci mah piringan naik, saya kurang piring hidup kurang kotor. Oh lu mak. Girogat di baju. Dan bola ganti naik mah cuci baju piringan. Pas may, para second do baju. Tapi Cik Naidia Wino. Cik Dona Sinaduko namo. Cik Pio Pilalay no. Nabiasa na mataya macik namo. Sama umaga no pari tau mo namo. Dek, natare au lewat sa jolo jabung nai. Songon na hugege, muruk-muruk au ma angka me. Ai horo ne muruki.
Hanggawi si bidi muruki ang besar. Alan ya ada muruki ha. Ala law na tari ang marminggu. Alay piring da kucuci dope. Ala mabira terlebat marminggu. Boto ma. Wala na do si kerejo. Makku do si susah sana ol bang rupiah. Jadi molan alani mah sampai soni giarna. Datu ko lani ini ras. Di pina si susah daw di si. Dukun ibana mah paksa ibana menici piring. Tolong minta tolong daw ibana. Di si susah mai si panganan na. Dukun ibana mi panganak. Kecit dulu lah mira. Nasobo sa doa laki mama soni tu ho. Nga keterlaluan iba. Wala na lani ima. Kebeningi palaw na tabi si jauh. Bah, lebih baik yang mangolah sejabui. Anggora hakinya mira. Ala ni acit na pabinin na laki to. Ala gitu dia menunaw lang. Gitu dia nunaw tinggal. Asyara si salhot tu di so na lapangan ng aku. Imu seate. Nang tarpa bigi-bigi ako sa ngonis tanong Nakuha doho manaoni sa lelengan. Mungkin nga sa uni jabar na mangulol. Ipataw na kudo sa ngonang mira. Dapat beli na pajol mak. Nasa marama do nasa marina. Aldag sa ngonang utaw ng kacik na ito. Alay, buwan sa gabi halak mo ng ko. Dung marujong naturas mo. Nasoadong do si solot muna na magjakog ko. Gabi tu ba ako tu halak. Dak ko boto yung manangahan mira. Alay, anong no kakak mo kan? Aduh. Nasoolo di mana mga lapo? Nasoolong norohan ang tuanggina. Betak nang lupa do ibana. Narong do pianggina. Olo peda. Naso margorak do tibana. Naso ngonis tahun yang gina. Toya mamira. Dak pakata na bisa di. Asugali na sudo sa dala tu panikotan. Nung atibu gugat tukod dirukan. Asa bulu sunak ku tahu na acito. Ayah do hatamide. Tok karo songon. Ingo tuamu Yesus. Nang mati terpajak di haul prasilang. Holan humokop po. Wala ni naman ang hingo mira. Ube margogo di pesa tu sadari. Molo songon nao dep. Naboy terbahe nao mangurupiho. Ubahid do. Jala hutangnya ako doho. Asa margogo. Jala di paturutuad dalat tuho. Ito ang gusto ni mula manjada mira. Nahatok mamulak ko. Pag kinay mamulak ko. Ni mga lupa rin kaya. Siguro pa mga lupa isang nasawa. Non, olo doon ang gabialan iho na masurukan na. Si jalaki-jalaki do. Dia masih dulu kaya. Ye tahe dete. Hatsik na istang niya. Margogo mo da kawan. Olo, wala manjada. Allah. Alay Tuhan. Leo magogo turong ako si Depi. Waluwa may bana siya si tanon na Asirohan ti bana Tuhan. Nah itu dia lah makmu baru. Dok si Depi. Kalau mak bapak tu tetanggaan menggosi. Kalau si Devi dah buat tu dapat tu dia mana? Bah. Ini marga campak si Depi lagi. Lebih baik mau nang ben mulai imbana tu jabuan. Ulang Sonia tamu baru. Masa gabe dia pini bapak ibana. Dan lama napinya. Kurang mulai perlu di mana di Jepto. Natari ngali pala oma ibana sen jabuan bapak. Alai bersembah-sembah ma ibana tu mak asal unang ni palao. Ala ni hangan ni palau makmu ibana. Dipaksa ibana natari au bapak cipiring. Ala rindang di sono alak bapak dot uma. Bah. Barang kalau masuk. Kalau bapak, songani ma ibana mula dan di sono alak bapak dot uma. Makana bapak, palao ma ibana sen jabuan. Palau. Kusukum maju baru. Mulu palau mana saja bu. Siap do manuci piring, manuci baju, mga lopa, mga bujabu. Sudah mak kerja ni dia bu. Ikut kurang mana mak kerjoi. Orang do mak kerjoi. Bah, dah kalau ba. Alani malu. Maka anak urok konakin perlu rupiah mana dihita. Oh makmu pesuno mak kerja ni dia. Asa ma mula songoni. Ba, pola magian huma nuri mana. Enggak main marah pun berputar di jauh daripada jual manusia suruh dia lah ngasih dia kirim kata uang, rumah bayar gaji ni.
no. Setia lu di bimbel kecepat. Dicoba minum aku dah papa. Ngama ngalo pa ho? Ngama lagi ya nau? Dang do pesusan. Om maneng mga lopa. Dari mo bapa. Lebih baik dulu ibaratnya mermain perjolo daripada mengeluh pa. Ano ba ano lebi? Nang mo sa doding yung jangon, dakot yung selang. Sa wala maloko. Dang papa. Ano pala kasi dyan? Nandok kendang, mengatakan lebat nyon. Halo bi, malam pa. Anong gawin ko malas yung mga Jawa? Masasabi nama Amina. Marami bagi Marang mau na sama nama amamu. Marinaw na suina nama sundari amamu. Maniti ang pinala mo. Maniti ang pinala ko na niya mo. Asirap niya ako. Asirap niya wala Tuhan. Lewat dia mengut. Dan tolong bawa mata lagi malu-malu. Tunjuk sepatuku. Nang boleh mau sendiri sepatumu? Aku lagi mau jemur rabbit nih. Apa di sekolah lepe? Ay na malas majul masuk ko suruon. Pabuan ng tuwala ko dah. Jelas do si Susanon. Marlo-marlo menyuruh. Buatan mo naman ang daw. Halo Susan. Nah, sepatu mo Susan. Ay naku, masih patukon. Naso di pa iso do? Kau na po do kok. Merdak ka jabain utok-utok mi. Walau suruh omong buat sepatu, berarti kau sekalian mah dipayas. No tonjol masong ko. Payas jol na. Pe mah juga sebut jelak dah. Leleng na yon membuat lab, terlambat awal sekolah. Baju mi mah bahan ng lab, songken lab do biarin baju mi. Ada maksudmu Susan? Oh lo do manang daong. Sangalah hosin jabon. Kedua tuh. Terserah. Nung ada pi. Itu dia ho depi. Yang mau cukur kita nak supaya bisa apa di sekolah depe? Buat tunjuk air minum dia, mama sianam. Sana berat dengan saya Devi.
Ya si Depi baju. Depi! Ayo anu keringnya. Depi! Depi! Oh, Mak. Bah, baru Mak. Ayo, Mak. Ayo Mak. Pasa masuk buah bito ni son. Lah sorang lo. Sama kan itu. Macam mana ni lo? Wah, jangan nak biti. Mana tu? Bah, nasa berangkat dah baru sekolah. On Mama, dan berangkat tahu. Nasihan dia dong Mak. Siang ATM. Oh, Nah, beruang sekolah mana? belum Mak. Terbayar kau non 2 bulan depan dah. Sekaligus buat jajan mudah. Boleh tak Mak? Mama semua ni lama jalan sekolah dah Mak. Mama, korok. Oh lama. Lama jalan dah Mak. Hati-hati udah guru. Belum Mak. Mak, Hai. uang sekolah ko nga 3 bulan dan dibayar. Ida ko guru namin ko di palunas sa sugoda ujian. Gurang lu tuh bulan dah mabay. Nah yang lagi orang sekolah mi. Nah oleh setiap bulan ni. Dong, Mak. So ya dila nalak bak do ko uang sekolah ko. Ida guru namin ko na cowok di palunas sa sugoda ujian. Jadi uang sekolah ni sudah nak bayar setiap bulan ni. Uang sekolah ni si susah deh, Mak. Melupai uang sekolah ko bulan depan may sa nomor itu. Ha, aku buat tuh dalam bebek aku membayar uang sekolah mi. Ano dong boy ada ujian, Mak? Borang do tuh ujian. Dalam bebek aku membayar uang sekolah mi. Oh, mau jauh, Mak. Sebulan pe. Na po jam do. Na sabi ko orang na udok ko ni. Lang sekolah. Mau jauh, Mak. Maruntung do beho ba sekolah. Tuhan, Allah dah kena pengajaran sekolah aku. Tunggu ya Tuhan. Neng doa pinomak tamat SMA. Masih paham ya Tuhan. Gabi mau asa mamuru kisi Depi oh. Bah, kurang lebih apa piring nak koto? Halangi rak ko ni ba na nga sa kerejona. Nabarana si Depi maggabusi amo siya ke. Lam lilin, lam berani do si Depi maggabusi. Ada orang musik. Abi ring maju piring di dapuran. Tidak ibana tinggal saya. Habis goreng si piring. Bulus mata pala ibana sejebon. Tok uluk ibani. Hobe. Saruma do si Susan. Bajelas ma asar pada burukku masukmu. Sono do masuk. Kan nih rokok buruk si Susan do hari. Asa usi rokok dong si Depi. Sonari rokok si tua asa usi rokok si Depi. Tuhan, ay pamula biasa sekolah. Ala sebuah bayaran sekolahku. Nang berbeda ujian solo Tuhan. Akhiran dia Tuhan. Patuduh jawasan dia Tuhan. Lang leleng lang karas do bereng si Depi. Orang tong na uji mencaloy. Oh, lo tu di mana? Ali mau lo tahu sih orang mana saja betul doa. Isi man cipiri, isi man cibaju. Do mangalopa, maberesi sudah kali jamu. Oh lo makerjui? Suku mayo. Alu sih maju suku ki. Pala-palaan mah, kita sabar-sabar mah. Mak,
Alani mana maka hujalo na ujui mana tinggal di jauh tuh. Semua nangisi. Nomor motor menuri mana di jauh tuh. Buti biarin mana. Mula-mula iban sa sekolah ke pulang ke iban. Bahu mah lo mau masih asal masuk buruhan. Halo. Ay Sedi. Masih dia di mana? Masih sedih do suara nih. Woi do, pete ke pulang ke iban. Salam. Ano masuk mo magabus yaw? Nerpoda ang gim. Ha? Nerpoda ang gim. Nerpoda ang gim. Enggak bisa, Oma. Basa na kinira kokong itu jauh piring. Nalupa dah nak Oma. Kalau lupa dah terus. Tapi naik marho sampai lupa dah ho. Asa mate ho. Betul Oma, nalupa dah nak Orang semarang so. Nah udah berat cuci piring lah. Orang pola ganti. Oh udah jubel mon. Nah itu. Piring mata aja piringan nih. Ala di piringnya nggak mau jauh sadari yo. Lam leleng lam karasia dong mangalau bere. Masalah marah mulut berutasi sudah sa sekolah deh. Habis si Devi nggak mulut nih. Ayo bawa tay. Devi, Hai Bapak. nggak saya mana menuci piring isianin? Iya Bapak. Atau mau rumah jo bisa satu ki? Oh Bapak. Hai Bapak. Iya si Susan. Masalah marah mulut di bisa sekolah. Memang nang mulai dari sekolah Bapak. Jadi ho bahasa gue ada mulai sa sekolah. Nung masuk sekolah ho. Pangata masa sekolah. Naguguan ng mangalo. Kenapa mata kamu sekolah? Begini coba taki. Bahasa gue ada mulai sa sekolah. Nah, di pamulak guru ko daw Bapak. Bahasa mulai guru po. Alas subay ang sekolah ko. Ngaman nungga ka tuloy bulan. Alay na no mak, udah tiap bulan lo sekolah tu. Dah juga ni beko. Dah lu bilang mo mga sekolah ko tuloy bulan ng Bapak. Kalau mga sekolah si susah do bilang mo. Ade mak, dah orang dilakukan sekolah tu dia. Ayo lo mau iga wisyon. Ayo nunggu lang yodo. Ayo no mak, mulina. Dah lu bilang mo mga sekolah ko Bapak. Ay isi lang antara mula dua masih to. Isi lang mula boy para tutu. Ah, Masuk mo na gabusi ho pa? Nasa percaya be ho tuaw? Ay ho pwede piboto magong. Next dia marami gabusong mo. Ba't kayo gabisa mo, Ma?
Merelus do beho. Unang pala masa ko mamikir uang sekolah nih. Lo mikir sendiri. Bapak, mau udah aku bayar uang sekolahku. Lo baru Bola sekolah kok matak kok. May mga alam na yung ang eremiyo at ibaran ng sekolah na siya. Hau sedang main bebekku. tolong aja mak, bapak. Kasih mau jual kamu lagi dah. Lulus sendiri lah untuk uang sekolah. Bapak, tolong aja bapak. Tolong aja bapak. Kenapa tambah SMA? Makanya mau nilaian uang sekolah, udah nyalangi, bayar hon. Memang harus lah nama uang sekolah kamu cuma bagus ya. Nah jago kok makatai. Bapak, tolong aja bapak. Anak ko aku lebih. Dulu mah uang sekolah. Asih mau tahu cik nama dulu uang sekolah. Neri podo orang sama bulung-bulung di dalam nama rera kekebengi. Tuhan, marapana tak mahu tu awal Tuhan. Lu nggak maju abe bapakku dan umatku. Lama bayar uang sekolahku. Sedih yang dapat tahu hepeng lama bayar Tuhan. Huruf ya Tuhan. Asih roham dia. Masa soalnya mau bisa Devi? Mira, enggak semua ibu kebutuhan yang soalnya kecil kamu tahu. Masa soalnya hatam Devi? Dan di pas kebutuhan ini, di dalam Tuhan itu karena bangun Devi. Yang boleh tidak Tuhan ya, kamu tidak dulu ya. Ada nggak kini Tuhan ini Devi? Sabar maho, berjuru Tuhan itu. Alaya balihata. Ada terjadi musik tuang. Matap nama bahasa sekolah kuliah. Bahasa doang namu kota. Tokin naik nama ujian akhir hita. Asa tamat SMA. Dan mau lebih bapak angkat 5 berung sekolahku. Ay nabuha doha lagi. Sebulan naik jangan lagi membayar. Nak sebulan naik bulan. Matuli bulan ng sekolahku nila. Bahasa sama ni Devi. Matuli bulan dah kedilan maangkat tuh sekolah. Sekolah si susah dilihat tiap bulan. Keja mau angkat mipang. Malu pagi doang sekolahku. Mulai depan saya nina tua. Tapi hari ini mana muncul kita dah. Tinggal sadari naik mana waktu penyelesaian uang sekolah. Ala ni mamira. Dia malu lihat aku hepeng. Sampai uang sekolahku. Pernah lele kau mulai baru nasi dia dong. Sebisa bunyi dong mak dia si Devi mak. Kamu ya. Anak ku tahu dia lau zaman la ngopi. Nang orang macam laki uang sekolah nih. Mau sekolah na bohada maksudnya mak. Manung gak uang sekolah 3 bulan. Alangi pola guru anak ni bana sa sekolah. Nung nila numaro ang sekolah na 3 bulan no. Asorok ku bayar uang sekolah ni 3 bulan no. Asa mata iba na sa sekolah. Aso nang gudang keluar keluar. Mantap mau mula songon yo mak. Ido buru asa dong kerja jebon. Molo taman no di bana sekolah terlai bana mangarato. Molo lawan no di bana mangarato isi di kerja jebon. Kan ido keburu. Iyo mak pas deh. Coba maju musik nangelek tuh lagi. Atik buah buka ruang lagi. Lama bayar uang sekolah. Aku elak nanti kalaki. Tong udah ngono. Malah ilo ke bapak do tumaki. Nulis sendiri mau sekolah mun ada tuh. Jadi buana mau ambil. Dia mehepek kalau mau bayar sekolah. Pakai nang maroham Devi.
martami yang majohin. Porse amang saya dong non halongangan di bantuan itu. Oh lo dong martami yang toy mak katanya mak. Ale Tuhan, roh kami nan mengido mengelek-elek sian asini roh kami. Di botong ono Tuhan, ahana diperlu dong aku sedebio. Ima tu biaya sekolah anak, asim roham Tuhan urang akon. Urupi bana Tuhan. Papa termak halongangan mi Tuhan hidung akon. Di bagasan gor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martania kami Tuhan. Amin. Assalamualaikum lala. Mama jawaban nanti sebelum minai. Iya, Mak. Buasa do pedi soni bani dalam nama. Lo may si baru. Kaman na lang si Depi nga ba si Halo, Mak. Porse amo Devi, dang araw masuk tarpatu pa di mata. Harun laut, boy do di bulan 2. Nama ate, boy do di pahehe. Jalan nama pitung, boy do di pahehe parnina. Apalagi mak, uang sekolah mo nama nunggu. Do bisiani, boy do dilihat tuan itu. Asal ma porse ako. Oh lo porse ada di Tuhan. Melat tidak nggak dibuat wanita itu tanya. Songoni do namar dong Devi. Mulu adong lo dong ata masih tahunan di pengunjungan. Unang 7 tahun gana. Alani dosamu dosa konon, alani dosamu songoni. Dang songoni namar dong. Sada naik. Tanya aku tong bawa angkat mi, dawat ama angkat mi. Dawat si Susanida. Oh lo melat tidak jalan. Kalau tidak jalan. Oh Devi. Hati-hati udah Devi. wala ko na pindihan ni kabur. Dah Mama. Basa dang di blok kenalan muak basi uang go. Oh may si sayang ibolok kon. Sa dong ano nalangon si JP. Shalom! Shalom! Ay si Libur. Naku bawa tamak mana nih saya. Dan si JP. Ya, masih nggak suara anak. Shalom perjabu! Sabi ng macam na ito. Halo, Mak. Ay, di niya do perjabuan. Nangarang mahalusi, ala di kali jabuna. Ay, ay si doho saya mangkorai. Permisi dek, nengadok si sekunokku. Dari mana kunaha doho rawa? Ay buru-buru ada songono. La suarang sopan nama katai. Ay songon na liling buruk kon. Isa doon na yung naroy. Ay toho doon jabu ni marga tapubolon. Nama ala buru seringo-ringo. Ido, apala buharo, apala uma boruna. Oh iya ke? Wala ni May. Apala haro rom tuson. Berarti arong di subur-buru na marga si Depi kan? Ay isi haro ako. Apala kakak ni si Depi maang. Kakak si Devi bahado maksudmu. Aw makakak na. Bos si gabi sipo. Dah margor si Devi di son. Lama ho. Ay si Libur. Magsusuruh masuk ko jabu. Hala nasing da uma mengalami alamat ni Jabu, alay salah alamat. Oy do burik pujal mana penting. Natulang deh kan manggoray. Halo baharo ah. Ah, tuh natulang masuk ke bahasa lebih jelas. Aduh juga mah ho. Ay si Libur. Sesorta do masuk mo. Naku bawa tamak mana nih saya keluar na. Ano na mga lapis tipe. Halo Mak. Natulang, buka jepit mo na. Bereng berhinas. Ini sudah nanti. Udah musik ke pengisina.
Ini si Manoy. Jadi mo dompet ko simpan natin. Jauh mata hubungan. Jadi buhana mayo ma. Mula nama si Devi 7 bulan mengalop pa. 7 pangmanan halaki. Dangadong desi surat tadi jabuan. Natulang! Buka jepit mo dong! Hindi si Devi natulang! Buhana mayo ma. Tenang Majo, jangan pikir Majo. Natulang, hindi ang ko si Devi. Asa uban ni bana sonari. Hindi mama. Nangunan na si Devi. Tenang mo. Malita he. Mulut tujuh. Di mana ku bahay non? Ah, tujuh musim mira nang musim bah. Bobo juga gana dito. Halo. Mira. Ay, sino mo gusto bibigdui? Sudah jauh next sini kau. Halo. Salo, ay si Doi. Udah si Devi. Ba sudah pero Devi? Nai pala si Devi. Dah, yang adong sudah peluk. Kita maju masuk. Sama may dulu. Pura-pura mengalah orang kalau batu. Abad manusia di dalam. Mau sila na masuk. Nailah mau naik bukan putih. Masa dong rupi lawa? Adi anak tulangi. Masa itu makku? Makanan pak lawa, tak nak kerja doh. Udah perjahat tau dek. Kalau lagi mengalap si Devi dong. Boy udah masuk kan? Masuk mau masuk. Harus nak tulang. Horas. Ay si Devi. Udah nak tulang. Kakak ni si Devi dia nak tulang kita he. Nak, mau jual mengalap obat muda? Ay si Doni menakina. Dia nak tulang lo piau kakak ni si Devi. Si Sorta do barhu. Ayo di Sorta. Ida nak tulang. Adi yang kiki si Devi nak tulang. Nana panggil ni dong. Ida nak tulang. Ngan terlambat ya bere. Terlambat buha do maksudnya nak tulang. Pada bere. Nalah bana secuman. Apalah orang musik kau tu? Aku nak tidak tahu dompet idaranan. Aduh kayak permisi. Nabi ya ron. Kalau mau biar orang tu baju itu. Yo, mesti dompet sudah isi ni dompet ki. Bah, kurang mau deh. Tolak mau Devi. Mau beres sakit Devi naon. Jono dua lama naon. Nabi ya raw. Ano diri ko na utak ko dompet no. Kalau mau biar orang. Atau orang mading gatot pun asenya ini. All. Mana main dompeton. Sebelum madagung se. All. Hai sebut hari itu dia benar. Hai takas dia benar kok. Hai nama saya tahu. Tadi itu dia renang gigi. Hami pe. Saya dulu hamil doh iban. Selamu pe sering dodang kari hijau. Kalau mau dulu si Devi on. Toy mana tulang mula nasongan itu. Aku mengalului. Tong mula nasongan mula maju na tulang. Asal dulu yang gigi. Tak mau mulak. Dan jangan mau kita. Tak pula binat tulang. Ni termula nama aku nak tulang. Toy mabuti yang kasang beres. Mga Jepang na si Devi. Terpapot kami dah. Tum sama dia ke si Devi nganggap kami burunan. Tuhan ke. Mama bapak ini dong
Mangan ni mamer ni bana. Oh, lo pulang. Tunggu lah maju ada nak pulang dah. Oh, lo hati-hati udah. Oh, lo pulang. Tiap meneng alapon nasi Devi. Dah lo sok kui. Nah, buat aku ini, mak. Ada soal namun iko. Begitu aku. Alanya, ha? Rana king si sorta kakak si Devi. Bah, merkuai. Malah si Devi nak. Udah mah keluar si Devi si Jebon. Tak ku bawa kami tu dia lau ni ku memang alusi. Ajal mai. Lama lah si Devi susah. Soalnya. Jadi? Mereng mak. Dang luar sok ku bonon nasi Devi si Jebon. Gawe sama kerja Jebon. Tahu orang ni kami. Aligayok na dala mulai sogot kerja keluar kota na mau. Masa topui pa bawa sama ni. Wah, bayar ni dala mak. Ngaki putus asa na rasa ni. Dah mungkin boleh dala tolak aku ni dala. Baik mak, asal masih Asia Isan. Jela kirimani lancar terus. Tenang mah. Anggo kiriman itu onus ada. Tuh mak, sorry majo. Ada siapa bau? Labakat zuhud. Salam. Ay, sila na mangguray. Mga lulisiha mo di? Hindi ko lang ko dompet ada kak. Dompet ni kakak tu kanon. Batu tu dompet tu doon. Sedia ada pok mode. Sedalanan nak kak. Bermaliati mah di Tuhan. Isi gua harus di pindah kak. Oh kita mau masuk ke kerja. Ini aja dek. Satu saat. Oh, melihat tidak dek. May paulak ko dompet hon. Nggak jarang Jepang jual mana jujur sama kok. Apalagi di zaman sonari. Sekolah dok dek. Sekolah kak. Kalian naik tamat nama aku. Istukin naik nama api. Tamat sekolah langsung cari aja makan. Sama ni mereka. Sekolah sepi aja bon. Tadi ada orang yang kalau papa ada rumah. Kalau nak terus. Wah saundu kode. Dang las roham langsung cari joho. Mau ludung tamat sekolah. Las do kak. Kalian dang mungkin ni. Puasa dong orang semua nih. Minggu depan ujian nama Hami. Tapi uang sekolah aku udah dibayar HP na. Ngodang lunas sedang gue udah ujian. Gue sedang dibayar hoa-hoa di. Dan di rumah aku sekolah aku kak. Kalau sekolah lagi aku udah dilayar. Bah, pergi ke rumah mi. Ini ya boy semua nih. Gua bayain kak. Di jalur pe di jauh bingung melihat dia. Kadang mengatur siapa tadi. Nasi nuduknya laki dah kak. Anggua udang nabur nak kadunga. Bah, itu HP. Alaikan kadung na dua laki. Keluarga dope. Gua sabay non na sama ni. Dah keluarga na ni halaki kak. Anak na asin. Ay dia musedo. Dah ngadong harawa keluarga muna. Narong nang boto kak. Mula dong dan kita mau sama. Beta hede sabar maho salpu de sudayan non benoni Tuhani. Sekian kali cabut lah. Sedikit on mana tu dia dah. Kamu aja lama yang dah. Alai. Yang ada dompetku. Yang ada nilai nomor dompet wow. Aku ni mak mahu buat bah. Dah mungkin dibuat mak ini. Paling mulai dibuat pe si dia pindah menamurukan. Cukup dia.
Atong hon mabayan pala sa sekolah ni. Dak boleh kak. Nama dek, anggap mohon siya lelean siya nang. Ala nang burjuho, kulak kunduk beto. Una kulak kak. Siya niya sinawak kulak kun. Atong musulim mulak aja kak. Nang jalon mundi, nak kulak kak. Mulak aja kak. Lu deh hati-hati lo dah. Oh kak. Aduh, dope jual mana burju songon si Depion zaman sonarion bah. Muluhi nggak cerita nih. Munro ha. Atong bayar mau sekolah ni sogot. Asa boy mana dohot ujian. Ese mau pataunom di mana nak hidok kon. Nabuto ka ba? Neng ujian mana pun nanti boy. Wala mak. Saya mau dengar belajar. Belum membuat indah si Devi di sini. Devi, Hai mak. Hai mak. nebas kami anak unang dari biji kami buat. Halo mak. Mana udah peho, unang lagi kering. Alang manian, nagoda lalu semua. Foto di sini. Nyoba sudah keindahan lah. Kamu disuruh lang aku. Lang dan aja si mga peo sa drago. Anak pe sumani. Halo, kunawa. Ya kenal itu kan. Gue udah peo di maganya dari omongan dulu aku. Pas semanang walang itu. Amin. Lagi kamu don't aku kamu. Ayah, Devi, basa na tayo sisiho. Marunong na pula ko mangan. Kita baru mau dinam. Ay, sinada ributi ya, ciping kalau mabegi. Pasti si Devi doyo mak. Terus ngomongin masalah Julmani. Devi! Oh, Devi! Devi! Dari rumah Bapak Misi. Keluar dari sini. Hai, Mak. Nah, semua si Bapak Misi. Nanti kebutuh aku, Mak. Jadi mau hacit gabe buha. Butuhan do hacit. Sana babam. Nalai naributan babami. Pularang kau mau dong. Acip kalau mabegi terus. Ala na borngi mada makan ho disuruh modom. Mulu pagi orang dah mungkin disuruh oma modom. Nah, pularang kau mau punai. Udah nih, Mak. Acip kalau minggu itu mari ada isang. Ayo, pularang kau mau apa? Mati siapa? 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 Siapa?
Oma, buka aja, Ma. Ma. Ya Allah, Siti yang buka aja. Mau dan mau hitam saya, Mak. Atau mak, kita dulu juga. Memang malang na basi. Nari memang mudong dulu. Ya Tuhan. Lanjutlah sekolah dan mak alana ada ujian kami mampir orang terlambat. Malam, nggak dengar pada baru. Halo mak. Memang dia jam. Halo mak. Lama aja dulu mak. Hati-hati udah. Lihat matuan apa sekarang ibu bukan. Bodoh orang sekolah ho. Masa harus sudah kerja? Lu mau, Ma? Mulai dong depan piring nak kotor isi, ubal-ubal udah. Lagi dah, Ma. Alah mau sedap kau. Sedih do, yang di sini dia. Sodong, udah memang bayar orang sekolah, nak bahasa gue bana uji ya. Curiga dah orang bayar si dia. Nama anak kau naik si dia. Devi, Susan. Ayo mak. Ini ya si Devi. Dokku boto mak. Aharo mak. Mana efekku? Aharo ayo mak. Mana efekku? Ini betul efekku baru? Lucu mak on. Nggak mungkin bubuati. Cara pandang koi ba. Jadi isi nama buat. Mulai coba nih tuan mati Devi. Boy dong ada tujian. Iya, Bang. Apa yang kerip bisa auto tujuan? Nyari jabat tuan itu na tuh kami. Kau panas sunuang sekolah mi. Tak bohong. Ada mungkin kalau ini. Apalagi bapakku saya sobek, dia mau aku mau bayar. Jadi isi membayarin. Apa yang bohong? Kali satu dari situ matanya teh. Lo matuannya nama balas juga. Pas lagi. Amin. Ale mau tamat kau mau jalan loh. Nak buat dari pembimbingan. Kayak itu nomor tuani nama launin na balawa, daun na daun.
Isi bejol ma di jabuan, anggo so si Devi. Pasti si Devi do makna membuati. Jangan sih mau pira terus sampai susah. Pengen noda, pantas aku do ujian. Nah, hepeng ko do apa itakoy. Aku peheran do ma, sendia do hepeng nang. Boy ibana do ujian. Berarti betul do ma. Nah, hepeng udah ditakoi yo ma. Anci dulu ku mereka si Devio. Holane mana hepeng kita ngaku. Bapakmu pe sama kirim do pe. Anci uluk ku si Devio, cek tian uluk ku si Devio. Kenapa lah cikgu mau ma? Bal-bal man ni mana? Sapua sama. Bere man noda. Iko pulang ge si Devio. Marjalang mo sa kaloro sa Jawi. Nawakinya sumani do. Alat ka na. Sumo dia laki. Dia lo namin. Cik debe mga kabilang ni laki. Alat ka cita do pi mo mamuli ba sudo keluarga ni. We tahi Devi burjunai mo. Toy ma mo songoni, patulis marhamda. Oh, memang. Ayo tanya kemarin. Oh, Devi. Oma, harus si Devi oma. Devi! Devi! Mana sini? Aku! Asing, si Devi nih nak. Lagi idol na to ko. Bako na tulang ko kemarin. Daro isa si Devi. Kamar gabung si dola ko noy. Tapi Devi! Nah, jam 2 jam. Harus na tulang. Bawa diserta. Allah na tulang. Basi muruk-muruk na tulang. Dengar jauh-jauh na tulang usik si Devi. Mate ma, mai begi. Kan kau kerja mai sama kata eta bereta. Nang disodor si Devi na tulang. Nang mula dari mana? Dang, bebere. Ale buas nak kita jauh-jauh na tulang warna. Kak, mau mundur hari oma on. Songoni mas setiap hari oma kon. Saya mau sama di jauh-jauh si Devi. Ngalo jahami tak mangalului. Ale dak kya Jepang. Ale nak ku begi panak ko di dokter. Dah salah pergi, kau bere. Sony dah sepatah mere. Malah masih yang gila nih, ma. Marpeo mandotai. Marin kakak mas sampai meresek do oma kon. Memikir si Devi. Ima alami holong na si Devi kak. Ni teh nak tulang, muri puna dia nak tulang. Ni mana tulang? Beper sioba nak tulang. Nampola mere. Jalo mana tulang? Nampola mere. Jalo nak tulang masih merubah nak tulang. Mama aku tidak mere. Oh nak tulang. Malu songoni mula maju ada nak tulang dah. Dek jaga nak tulang udah. Malu si DPI apa yang mengalami? Mana bere. Malu Jepang udah si Devi. Bawa tahu dah. Nggak malu kukian apa merek si Devi. Oh lo nak tulang. Bawa apa? Mula maju ada nak tulang. Oh lo bere. Berjuya jual nak tulang. Ini bahas mau gue lau si Devi saja. Tak nak juga lu naik si Devi. Hampir lah botoan. Teh kasih luak aku. Oh lo, dapat hepeng oma kan? Iru kan. Jago kan nama berhenti. Shalom. Ma, ngaruh si Devi ma. Setia dong Devi. Hol nama gejak pak dulumu. Ibu aku dong. Neta kau ada efekku. Epeng lah, om aku epeng ni oma. Bergabung sudah behong. Jadi sudah putih. Bukan anak cuma mau buat di. Isi dia maksudmu Devi. Nah, udah dituduh ho. Dah kau udah susah. Gak bisa membuat. Bahasa bodoh untuk ujian. Hadiah efekmu. Apa yang aku buat oma? Ayo aku guri udah tahu ujian. Panakku. Ngerjo namanya. Haruman temanyakku. Penggol banyak mau di jalanan. Pas mayo ma, dabunian di dalani mana asa bulus. Ingat ada Devi. Ikam gantiamu udah efek
bobo. Nama sama bobo. Aji aku. Hal itu hebat. Margo guri ho nama. Ho matuk nama dengan yang di mulutku. Dina haci sirena huta o Tuhan. Ho mana malin habogoti o Tuhan. Tiap tangaki Tuhan. Togo Tuhan tu dalamnya. Satu ngamar gogo Tuhan. Lama dalani dalan-dalan di mulutku Tuhan. Alabas maraham dia oleh Tuhan. Lihat dia gogo Tuhan. Melihatnya Tuhan. Di bagasa goreng anakmu Tuhan Yesus Kristus, si pengoleh kami. Amin. Atau sama dia mak ada sedih mau dijadikan. Shalom. Shalom. Kita yang juga isi doa kakak. Mau lebih surat jabon. Mau lihat tulak perjabot debat. Ay si Dexter yang biar ko isok ko. Oh si Devi. Baby, Ayo mak. sudah kamu makatai. Dak boto. Eta baka tuja buja bugala ko mak. Kok diserta bahasa nomor buah Eropa mereka Soalnya daw na tulang na ho, damar buwa-buwa. Kali taringo na. Igora na tulang na kin siya di ko di si Devi. Si Devi ang gikilo na tulang. Mo sisik na tulang. Ang giku si Devi doon na tulang. Serta yung mayo ka. Maksud ni kakak kong mga hotel kakak. Kalau anggi, au doon. 3 minggu na parpudion, sero daw to sa mga luliho to jabon. Didok ko na tulangon, lauro ho sa jabon. Dan marbuwa-buwa. Ngalu ja sudah jolma mga luliho. Hape mula daw musik to son. Langsung ngerti na maksud ni kakak. Bala sa jabon mada. Hape burju daw ber na tulangon. Basi ko behelo mo sa mga ihala ko nanggi. Unang payut-yut ako jolma na sa haseyanggi. Asa boto muda. Rope ang tuson, nalang mga lapodo, asarap tinggal hita. Padulubo to om kak. Dak kaya awla sa jabon. Tumana so dia putay son dak kaya lawa sa jabon. Una nga pinigili manggi. Alinak pesongan ni, mau lihat ma di Tuhan, mulak ko tu jabon. Asa buhay hong buat tu jabon ko. Dak kaya awla sa jabon kak. Dan ang mga pinidirit ko. Ito kak, nakaya si Devi sa jabon. Sa lelengon, may margabusi na kami to kakak. Bah, ano maksud niya kami dek? Akin na tulang. Tahu rin na ko ni siya di ko? Tahu di mere. Nakaya si Devi sa jabon. Margabusi dahil sa lelengon ko mere. Jadi na margabusi dapat magtulang. Berarti panak ko na ubege itu si Devi dapat maksud ni. Namaksa hindi pinagtulang margabusi dapat ka ni. Amang kita ngay gabu siya muna biyaw na tulang. Ipalolok ka muna ako. Robe si Devi mere. Beta naci na di tao nang giko sa lelengon hape di sol. Beta nagawin pembantu di balay baik ka muna. Maka na rin pala sa hubuan di balay ng tulang. Unang murok yung makika. Oh, pesada. Berarti beta na doon makaciti ang gikon. Oh, unang-unang opya ka sa diwara doon nang marasa ito ka muna da. Asa iba na karejo di baik kamu. Dok mere. Kira namin sa lari ng namargabos sa amin. Ang pangalaw namin na sa Mere. Tawo na sila ng Mere. Mga kusalawa ni Sinta Mere.
Ah, kejam dah munat tulang ba. Beta manggil apa sih baju mi? Asal lagi dah sejawon. Dah mau lau kak, mau kak. Wah, si songo ni hanggi. Ngaci salelengo di takko di son. Beta mai talau sejawon. Bos seduk sunari kau kakak mangaluliang. Salaliang tu dia kakak. Duma goda ngau, kau kakak mangalap kau. Dak songo ni hanggi. Tik ini menek depiau. Tak tolak power ko membuat ko. Mabiyaraw, mga sumangan anak kita. Mulutuk pengan suma kita. Asal marat kita, idu hagugo kita. Perat manawan di hajit, perat madde di natabo. Kuboto do yang di. Alay makan naruwa mga lapo. Beta mahita law siya nun. Sina ka dyan masisurang mo. Toy madepi. Law mo ho, mula ng laruhan. Nang sabahagatihan. Nang mak, nang ulah sana. Kamu udah udah kenal. Udah muna dah bawa ke sekolah na bisa utang na sekolah. Alay isa mandiri sa loob. Lama ko. Kasi hindi ko na tawar kakapon. Nang mak, nang ulah. Kamu udah keluarga aku di son. Mula tu peci tu tahu salileng di son. Ngada ni mula tu betuhan. Mula tu kudai pinatabu, kuda madde na tabu. Unang ngolo hanggi di pautuwa-tuwa ka ngakon. Saya butuh apa sandiwara di sudir sandiwara. Ah udah menadalah kau kak. Selalu 2 hari kamu Jepang. Lagi pe, ibas udah senari kau kakak. Utama tak sekolah. Asulang lo jadi kakak amikir di sekolahku. Mana asulang majelasin lalu kakak. Nak songo ni dek. Walau bawa ni kakak. Pasti kiriman kakak deh melewat sekolahku. Belum muda dalam, biasa bisa dikirim. Ima mulai dong holongi. Tapi bukti na, sandi pepe soya di lapo. Jadi mulai neng gunung udah kak senari, udok mah, dang holang. Dang nama jua aku bapakku. Ale yang gua tetap dari son. Waktu bapakku, omaku di situ sana. Kaya Tuhan berjumpa Devi. Habis sila naman hindi sa Panginoon. Apa maksudnya? Kesalahan kita burukku. Devi, aku salah doang tuh kau. Aku kenal Devi. Kaya mau mak, kaya masusah. Aku makan aksalku. Nadeng gani mata bayar 7 lama. Jarang doh bewanggi. Nak pola kak, ngati mali mo kak. Toy manggi. Aku selaku kakakmu mengaku salah doa tuh kau. Ale mau lo sogot, ada nggak perlu diho. Pabuat tuh udah. Ini nomorku, dot alamat tuh. Si Pataroho. Aku bisa ngelilo. Si Pataroho udah amat dulu mamuna. Oh lo kak. Sama ini tentang tulang. Karena semua dia berpengalaman na tulang tuang dikon. Maksal po may sudini. Dalam ada mula tidak nak tulang. Nunga di pagoda-goda kamuang dikon. Dia nak tulang kalau saudi. Pakai nak tulang waktu parubat ini nak tulang dah. Asal to nak tulang malu. Mula tidak beret, saya terbetuan ini mapecariam. Dan saya siap terselalu dah beret. Kalau nak tulang diwang giku. Matiok na. Asal ke penguda. Ngati dah kak. Pula maju nak tulang dah. Devi, Susan. Hati-hati udah beret. Aku nak tulang. Hati-hati udah kak. Saya tumi malu pogoro. Gue tahu ada pak. Na minggu lalu, Rodo sok kakak si Devi si Sorta. Emang ala si Devi. Ala bereng maju pak. Dangol juga si Devi. Kalau kia do HP rohana merek kita pak. Tung semua dia pe hacik na tabas talelengan. Imana? Ang si Dipi memang di mana buyo. Salilingon na terlalu bita. Perlu bihu. Hakik si tahun na tawai tiba. Magagabi may dulu pak. Sampai gabi mahina doang mak. Pak. Salalengan berjudo ibana keturut-turut.
Kalian ngejek si Devi buru. Di dapur Dora Bapak. Devi, Devi, Hai Bapak. rojo sok buru. Hai Bapak. Lumah di bawah makmu be, na ana terjadi selama dan sonau. Jadi sonari, kamu lah si sekolah kumpul. Hai Bapak. Merningot haci indah dari toko di son na di baik kami. Natal sedero akan memancing putusan. Bahasa lang mulo buru. Haci dah memang Bapak tahu bisa. Kalau di roh aku, kamu udah keluarga. Aku udah pagbilang budak ko na. Dokter benaman meninggal kamu na. Meletup PSA ausogot. Leng menyenasi di jual muna. Murju na yung tiripi. Mula natin maburu, nung madihawalong iwan, siya ni Rohan. Sendiri mana dapat menjapalan na lemak di pangulang musuh. Ido baru molate mak diholong ni. Nuai dos mana holokku tuha bunda dua. Jalaho pesusan mulai sadero dia baru na boy kare joko kare jogon. Unang taruh si suruh si Devi. Da baru Mula temari Tuhan. Nang baik diri ko kamu na bulu to. Mula tidak Bapak. Uma bulong may. Halo buru, ta salpo ma karya ng salpo. Sadala ni hari-hari marsubot do ongan baru. Asa dilit tuan ini kita pas-pas na. amin.